poglej, poglej. O, kva je huda farba, ej. Čakaj, ampak zagorivo je tukaj zadnji. Ja. Aha. Na sreta, ne? Ja. Leta 91 nastavljivo podvozje. Elektronke pa mbene, ne? Pa farba zicov, pa vse. Ta kombo je vrhunski. Pridi. O, the best. Super. Štepec, poglej, je firma, tle zmenjša. Opa, tega ne bo treba sestaviti. Kjera strani boš gledal? Jaz ti postavim šablono, ti greš tja rezat. Ti okrog vrtiš. Hijena kurča. A si se mal, ne? Pikico. Zato se pa reče oster rob. Pridi tu na. Zdravo. Ja, čau. Kva je lepa, stari. Ok, pa je že moj kader, ne? Mi smo atmosferci, ampak stari glumci pa nismo. Čakaj, le to. Drifta. Mi že pesal slow motion naredil. Teh me snemat, no. Jure, si sumil zobe? Kaj si ti meni šele dan zjutraj tekst poslal? Šljive buške. 1, 2, test. Prva zvezda je tukaj. A je le zvezdice ima tle na maski? Da si ti naučil scenarij. Znaš? Pojma njo. Ni vaja na toliko velikih studijev. Stvari res ne. A to je to. Šta sem se uvajala? Temo para. Ništa. Visoke nočljivost. Ječku. Ej, to je zgodovo. To je bilo pa res dobro zdaj. Kdo je umirjen in samozavesten? James Bond. James Bond. Razdelte se stavke, sem prva. Ajde, zbranost. Zbranost. Ajde, čau. A ja, za piko na i pa še tola, kaj? Ja, super. Filano naročil. Ko pa je ono? Pa je to, stari. Ko je to? Smo že posneli? Jaz ne vem.